Iko sokpaikha Khumulwng Park lama. Oro kisa video rok kisa khailaimani, oro kisa. Yango lachijago cameraman. Cameraman nwng bahai, tini ani cameraman nwng bahai ma tong? Ang bo tini Happy New Year ni beraina hini phaiwi ang kono ko ani bagwi bini bolong subscribe, bini dol, bini subscribe khaidi bini dol. Guys, chwng iko kisa oro location kaham o photo bujalai khwlaio. Bini chwng park rogo thangwi no teibo video kaham kaham tei phunukgano. Hwnkhe naitongdi vlog no soya sa. Chwng tabuk thangsinai yang park lama. Oro lama onek bango. Tin charta lama tongo oro. Hwnkhe iko chwng haima to yang tei tabuk yang thangsinai. Finally chwng nokni khoito haimani chwng ADC park no sobaikha, norok video soi sanai tongdi chini video no. Hwnkhe je nainai rok like, comment, share khaina ta pokdi. Hwnkhe norok nai tongdi je soi sak soi baksa chwng tabuk park o thangna bagwi thang tongo. Finally chwng ticket counter sokpaikha. Norok nai tongdi. Ticket nahana bagwi. Chwng nahabaikha finally. Tabuk chwng gate o hapinai oro. Oro kwrwi kwrwi twi twi khe. Wow, borok bangmani. Ani khumrok nai naithok tongni bai kheno. Naidi ko khumrok. Nai nwng tini oro phai bahai ma tong sakha di. Ang tini oro phaiwi tini borok, munchi borok mankha tok tongthokkha. Tini Happy New Year jotono phaibai di. Tini borok mansukha. Tini sal 9ta ni simi, phung 9ta ni simi ta, sarik 4ta jora pura borok bangnai all day, all day. Khum naithokmani bwkha bukhuk kwchang tha le. Wngkhe tei tamo nono khum naithok naithok phunukgano naitongdi vlog no soya sa. Naidi, khum onek naithok naithok khe swnamjak. Bisi kwtalni iko 2025 ni first time ADC park o berai tonglaio. Borok to onek bangnai tini. Tabuk to kisa iko, iko borok bangya kha se. Iko borok kisa bangya kho ICDC ri bwla. Tei swkang oro borok bangwi thangnai, aphuru borok bangphuru nai norok bwswk borok bang phunukgano. Yang koijon borok photo rok bwswk kalaio. Onek naithok kha. Rani heme bwtini. Kesa. Khumrok. Hwnkhe iko borok komni bagwi chwng kisa aram nangya hai wngwi tongkha hai da. Borok komni bagwi aram nangya de wngjak. Borok de bangno nini bwkha borok bangano hai de ma tong. Tini borok bangnai ba tabuk phung kubla aswk tongya kheno tam khong khe ba. 10ta 12ta somoi wngkha borok actually bangnai, ekdom bangnai. Hai se na? Ta khe borok kwrwi wngwi aram nangya hai tongo ta na? Tongo bising bwskango ayang dik rogo tongo ta. Hai se. O lama kasa kwrwi. Thik ase. Hai chwng tini nailaina joto jaga no guriwi. Borok komni bagwi kisa aram nangya wngwi tongkha. Teisa di borok borok bangnai aphuru nokno kaham khe phunuknai aphuru naidi bwswk borok bang. Chwng kwcharo kisa se belaikha. Omo borok bangjak. Kaisa se borok bangwi tongo. Omo tamjani jat bo omo se siniya. Rikra rikra chumjak. Hwnkhe borok bango. Se naithotok yakili kawi tong. Onek kuchuk. Chwrai rok onek interest nang tola yango kalai. Aste aste borok bangwi tongo. Soro lai ni aro chair rok sorma jaga. Nangya kalai de. Hello guys, hwnkhe iko lengwi oro borok se kwrwi. Ayang rogo bo kalai tolai onek. Borok kom ta kalai tamjani bo. Ayang borok onek tongo. Finally, bo aswk naisingmani yagulo sokphaikha chini chathai. Chicken fried rice, hwnkhe chwng tabuk mono chawi kisa bwkha thanda khai se laigrana. Hwnkhe chwng norokno teibo o Khumulwng Park o borok bwswk bang aborokno no phunuknai, naitokni vlog no soya sa. Hi guys, pathor o khe photo bwjagwi rest khai tongmani. Onek aram nangkha tini hai se 2025 ni first time ADC Park o habwi. Oro reel rok hai khe tamo aram nangkha mo hai. Aram nang laha oro. Aram nang oro no kanda. Kainai dinjai. Nwng tamo photo bujak ya tini. Aswk mood off, bwrwi kwrwi wngwi je. Mood off ya. Tongthokmani jala wngwi buino naimano ani kam pai kha da. Bwrwi kwrwi wngwi de. Buino buino naimano. Ang tini ani tongthokjak tongo. Buini time naisima bai ta. Bwrwi kwrwi phan chwng phone phone wngya na. Bwrwi di bati bwrwi di nang ba. Ai di yang bwrwi enjoy khai tolai. Chwngbo enjoy khai tongo. Chwng khai ko single single enjoy khalai kha. Hai da. Tini khai aram nang kha. Aram nang kha. Aram nang kha. Aram nang kha. Chalo bini channel tabuk phano subscribe khaiya kho khaina khai ribai je. Support khaibai je bono. Asa hard work khai chwng asa hachalni berai beraina phaimani naina phaimani bono kisa support khaibai de. Aswk no ani kwchar mano norokno. Next year o boja thana plan khagar kisa. Next year o hwnkhe Jompui Hill o thanai. Komla chana bagwi komla komla kiting kiting kormo kormo naithok naithok chana bagwi. Tini onek borok bangkha na agini salai. Age yango aswk borok bang. Borok bang. Enjoy khai khalai o bo khe. Tini bai chwng 2025 ni first mela enjoy khe park o enjoy khalai kha. Chwng aboni bagwi enjoy khalai kha. Chwng phaiphuru to borok kom si. Oro phano borok bangkha, oro thang chwng nai borok bangkha hamya khe. Omo bo chwng chwng jotono beraikha. Hwnkhe eko longya chongna bagwi kisa jaga makha tabang chongnai naitongdi. Tabuk hwnkhe ang longya chongnai. Yang o video khainai cameraman eko tei video khaikhe de ano. Finally tabuk chwng thaya swkang kisa longwi chokna gana phubo. Teisa jor khe tang di. Teisa jor khe narna di. Je chwngno muchungnai phaidi oro, onek aram nango. He ang sokya. Ang bo ni himjago. 8 degree thalaigana. Hwnkhe chwng teibo onek din, onek din, onek somoi ni yagulo himani pore kisa haino hai location kwtalo thanglai kha. Borok to ayang to bangwi tong khna. Ayang borok mani gana se borok nukya hai wngwi tongkha. Hwnkhe tini bahai borok rok India wansukmani bar bangjakha agini slai. Hasing ni slai first time slai tabuk tei kisa tei borok bangkha. Bangkha na? Teisa tei bangna hinwi ang kha khaio. Tei bang bar tongna. Hai se. Nai tongdi tei bo bui phai tongo ayang ukulok rogo na. Bwtang bwtang chwng bo. Tabuk oro chair rok soroma jaga khe soro naigina. Oro chwng soroi ni manba oro chwng soromaya oro. Aste aste eko borok bangwi tongo. Borok bangkha langkha aste. Thajin sila tangse borok bangkha na. Bahai ma tong. Tongthok ta borok bangkha hwnkhe pal pal malaio kok salaio tonglaio. Aswk khum lai naithok borok tongkha hinwi. Khumulwng ma khumulwng no nadi eko yango tei naithok. Guys, chini vlog no oro no mwthang sinai. Naikhe norok bwswk borok bangkha. Chwng tabuk thang naikhe nogo. Ang vlog no ses naithokni nokni bagwi teibo kwtal kwtal video tubunai. Naikhe bwswk borok bangkha. Onek borok bangkha tini 1 tarik 2025 ni bagwi.